IdeaPad Gaming. Vamos a ponerle 16 GB de RAM y otro sólido de rápida velocidad. Vamos a ver si podemos abrirla. Ya le quité los tornillos. Aquí los dejé de la forma en que estaban puestos en la parte de atrás. Vamos a proceder a quitarlos. Quitar la tapa de atrás. Se notan bastante los dedos. Para eso nos vamos a ayudar de esta herramienta, para poderle levantar las pelutas. Que truene, ahí está, ya salió. Del otro lado, el mismo procedimiento. Eso. Va saliendo. Una más. Listo. Vamos a dejar esto por este lado. Más chico. Este aquí no cabe. Lo que vamos a hacer es ponerle el otro de este lado. Esta compu trae para ponerle un cable para un disco duro convencional que va en este lado, pero en este caso vamos a usar el disco rápido, y ya así va a estorbar para el cable del disco normal. Pero pues ya esto ya ni se usa para esta computadora. Entonces vamos a... Aquí va la RAM. Con cuidado. Antes de esto siempre se le desconecta la batería. Ahí está. Y luego, para cerciorarnos de que no haya ninguna carga, prendemos, que se descargue por completo. Ahora sí ya podemos manipular acá las memorias RAM para cambiarla con toda la seguridad. Esta computadora trae 8 GB de RAM, de los cuales 2 GB se comparten a la tarjeta, a la Vega integrada. Por lo tanto solamente quedan 6, y con 6 no se ajusta para ningún juego. Solamente al cargar todo Windows se lleva más de 4 GB, solamente quedan 2 para juegos, que es prácticamente nada. En este caso vamos a tenerle 16 más para que sumen 24, o sea son 22 que va a marcar y 4 que va a bajar el Windows. Serían 18 libres para juegos o para aplicaciones pesadas. Esta es de 3200 MHz y 16 GB XPG. Estaba aquí. Listo. Ahora vamos a abrir este disquito M2, que se recomienda que lleven unos thermal pads. De hecho lo debe traer aquí en la tapa. Sí, es esto. Es el disipador de la memoria M2. En este caso le vamos a poner en la parte de arriba. Esto se recomienda quitarle esto, pero no le voy a quitar esto. Lo voy a poner encima. Aquí lleva un tornillito. Bueno, y aquí ya encontré la partida que faltaba. Esto es para poder fijar el M2. Esto va aquí justamente, se alcanza a ver, pone así, y luego se mete aquí un ladito, eso, y ahora se va hasta abajo, y se termina.
a las RAM. Va con el lado, este lado va con este va aquí, ok. Este va este otro lado. Listo, sería todo. Ya está listo este. Ahora ya conectamos la batería. Congelado, pues no se voy a dejar ahí dentro. Ahora más lo presionamos un poquito más. Hacia adentro, hasta el tope, con cuidado. Ahí es. Entonces, ese espacio va a quedar solo, no se va a usar. Ahora presionamos a ponerle esto y ya queda. Listo. Esta máquina trae doble cooler. Uno es de la tarjeta gráfica, este es la tarjeta gráfica y este es el procesador. Tiene dos canales de situación. Se supone que no se calienta y esta computadora está pensada para gaming. Ok, eso es todo. Muchas gracias por ver. IdeaPad Gaming.